Čuješ? Prvás nedojdu. Aj víno už došlo. Měli byste se pobrat. Na tu zábavu nedojde. A ty dítě, co chceš? Však na to Marek spraví na stvo, že pro nás nedojde. Máš pravdu. Víno nám došlo. Můžete deset. Já si zíme, pokud dojdeme do zábavu. Možná je to dobré, ne? Ale můžete chodit dvůr. Nech ho tam, nech ho tam, nech ho tam.
chlapci, víme ho, až do rána bílého. Ukážete mládenci. Pustíte tých mladých na to, nech sa ukážu. Thank you.
ubrať. Ale než sa rozejdeme, môžeme si zaspívať. Ďakujem pekne a ešte aj tie ľudia. Čím idú tí naši tanečníci, návštevníci? No pochvapte sa teda.